Namhlanje kumiliselwe ukhuseleko oluqilima ngaphandle kwesikolo samabanga aphakamileyo iBrackenfell eKapa nalapho ekuqhambuke ungquzulwano izolo. Umbhodamo uvele phakathi kwamalungu eEFF nabazali babafundi. Olungquzulwano lulandela idili labafundi bematriki nekutyholwa ngelithi bekumenywe abafundi abamhlophe kuphela. Kunqakulwe kwavalelwa umntu omnye nobekwe ityala lokudubula ngomkhono wekati esidlangalaleni. Indlela ezingena kwesisikolo zivaliwe kwaye amapolisa achophe phezu kwezithende ngeenkanunu zamanzi elinde unongekehli. Iimoto zeenkampani zonogada zabucala zigcine ucwangco kwizitalato ezingqongileyo. Kuzolile kunaxa kuthelekiswa kwisiganeko songquzulwano esiqhubeke kulo mmandla wapokoto zifumileyo izolo. Olungquzulwano lugxekwe kabukhali. Umongameli Cyril Ramaphosa uchaze lo mbhodamo njengongafanelekanga kwaye uhlabe ikhwelo kumaqela achaphazelekayo ukuba ehlise izibilini. Ikomishoni yamalungelo oluntu lugxekile olungquzulwano. Isebe lezemfundo eNtshona Koloni lithi oludushe luphazamisana nabafundi abachophele iimviwo zokuphela konyaka. Inkulu baphathiswa ephondo laseNtshona Koloni uMnumzana Uphinde umemelele inzolo.